כ'וויל באגריסן אלע עלטערן וואס זענען געקומען זיך אנטיילנעמען היינט נאכט אין די מסיבה און די אסיפה לטובת די קינדער פון חי לייפליין, די קינדער פון אחים ביחד. מ'האט מיר געבעטן איך זאל רעדן וועגן אחים ביחד. כ'געדענק נאך בערך פינף און א האלב יאר צוריק כ'האב זיך געטראפן מיט הערשי כץ, ר' הערשי כץ, צוזאמען מיט בערל האניג, איינער פון די חשוב'ע וואלונטירן, און ער האט מיר מסביר געווען פונקטליך וואס ער טוט, פונקטליך וואס אחים ביחד טוט פאר חי לייפליין. די זיי גייען אין שפיטאל, זיי העלפן קינדער אין שפיטאל, זיי האבן א פראגרעם אין וויליאמסבורג פאר די געשוויסטער. און נאכן ענדיגן האט ער מיר געפרעגט, מאיר, אפשר קענסט מיר זאגן וואס נאך איך קען טון? דאס איז געווען זיין ציל, דאס איז געווען וואס עס האט אים אינטערעסירט, וואס נאך ער קען טון, ווי נאך ער קען עפעס טון. ער האט מיר פארציילט א מעשה, איך האב אים געפרעגט, וואס עפעס דארפן די געשוויסטער, ווי קומען אריין די געשוויסטער, וואס טוסטו פאר די געשוויסטער? האט ער מיר פארציילט א מעשה, ער זאגט ס'איז געווען א וואך נאך סוכות, ער האט געטראפן ווי מען רופט ביג בראדערס, א מלמד פון וויליאמסבורג ער זאל זיך טרייען העלפן און שפילן מיט א יונגל, א זיבן אכט יעריגע יונגל וואס האט א קראנק ברודער אינדערהיים געהאט, א ברודער וואס איז נישט געזונט אינדערהיים, יעדע זונטאג פאר א שעה אנדערטהאלבן שעה. נו, די ערשטע וואך נאך דער מלמד האט זיך געטראפן מיט די יונגל, פרעגט אים הערשי, נו, וויאזוי איז עס געגאנגען? זאגט ער, הער אויס, כ'וועל דיר זאגן דעם אמת, שפילן מיט קינדער קען איך שפילן מיט מיינע אייגענע קינדער, איך דארף נישט שפילן מיט יענעמ'ס קינדער, איך בין א מלמד א גאנץ וואך, זונטאג נאכמיטאג האב איך אביסל פריי צייט, איך וויל אויסהעלפן, אבער סתם שפילן מיט א יונגל קען איך שפילן מיט די אנדערע אייגענע יונגל. עס וועט טרעפן א יונגל וואס לא עלינו האט נישט קיין האר, פארלוירן די האר, צו א מחלה, צו לא עלינו א יונגל וואס זיצט אין א ווילטשעיר, אזא יונגל קען איך פארשטיין איך טוה עפעס, איך טוה עפעס א חסד, דאס וואלט איך יא געקענט טון. האט אים הערשי געזאגט ווייסט וואס, איך פארשטיי דיר, געב מיר א וואך צייט, איך וועל דיר טרעפן א יונגל וואס האט לא עלינו פארלוירן די האר, צו א יונגל וואס זיצט אין א ווילטשעיר, אבער איין וואך בעט איך דיך זאלסט נאך זיך באפארען, זאלסט נאך שפילן מיט די איין יונגל נאך איין וואך. זאגט ער יא, ער בעט אים א וואך, פארוואס נישט? זאגט ער מיר איין געים וויל איך זאלסט שפילן מיט די יונגל, זאלסט נעמען א שטיקל פאפיר, און די יונגל זאל דיך געבן אלע נעמען פון אים אינדערהיים, די טאטע, די מאמע, די ברודער, די שוועסטער, זאלסט אויסשטעלן אלע נעמען אויפן פאפיר, נאך האסט אויסגעשטעלט אלע נעמען אויפן פאפיר, זאלסטו בעטן די יונגל זאל געבן א מארק פאר יעדע יונגל, פאר יעדע מענטש אין די משפחה, צען מיינט האט יענער ליב די מערסט, זייער אסאך, איינס מיינט האט יענער ליב ווייניג. שוין, די יונגל פאנגט אן, טאטי, מאמי, ברוך, משה, חיים, רוחי, רבקי, גייט אדורך אלע נעמען פון די משפחה, און ער פאנגט אן, איינער געט ער א צען, איינער געט ער א אכט, איינער געט ער א איינס, מיטאמאל זעט די מלמד ביי איין יונגל שטייט א עקס, זאגט ער אים וואס איז די עקס? זאגט ער די עקס, אים קומט זיך א עקס, זאגט דער מלמד פארשטייסט נישט, די געים איז פון איינס ביז צען, קענסט מאכן א איינס, א דריי, א זעקס, א אכט, א צען, א עקס קומט נישט אריין אין פלאן דא, זאגט ער יא יא איך פארשטיי, ס'איז א זיבן אכט יעריגע יונגל, זאגט אים אפשר האט ער נישט פארשטאנען, זאגט ער נאכאמאל וואס מיינט עקס? זאגט ער עקס מיינט עקס, זאגט ער זיי מיך מסביר, מיטאמאל די יונגל פאנגט אן וויינען, עס פאנגט אן בכיות, ער זאגט דעם יונגל האב איך פיינט, אים האב איך בכלל נישט ליב. וויפיל מאל געשענט עס שבת צופרי, איך דארף גיין בית מדרש, איך שטיי אויף צופרי, און מיטאמאל מיין טאטע נישט אינדערהיים, געדארפט לויפן אין שפיטאל מיטן די נאכט. וויפיל מאל געשענט עס איך קום אהיים פון חדר, און מיין מאמע נישט אינדערהיים, אונז האבן דארט, אונז האבן נישט וואס צו עסן, מיר האבן פיצא וואס האט מיר געשיקט, אונז האבן נישט צו עסן, מיין מאמע נישט אינדערהיים, ס'דא עפעס א וואלונטיר א קאונסלער, פארוואס זאל מיין מאמע שטיין ווען מ'האט געדארפט לויפן מיט מיין ברודער אין שפיטאל, אים קען איך בכלל נישט סובל זיין. און ס'איז געווען א ים פון בכיות. דער מלמד האט גלייך געכאפט אז הערשי כץ פארשטייט וואס ער טוט. איז נישט סתם עפעס געגעבן א יונגל, און נאכדעם האט ער געזען אז דעם דעם קינד דארף מען אריינלייגן, ס'פעלט, דעם קינד דארף דארף אטענשאן. איז נאך די נאך די שעה צייט האט הערשי כץ גערופן, נו, כ'האב א יונגל פאר דיך, זאגט ער, ניין ניין ניין, ס'גוט, איך פארשטיי שוין וואס האסט געדארפט, איך וועל איך וועל באהאנדלען דעם יונגל, איך פארשטיי אז ס'איז א חסד מ'דארף העלפן דעם יונגל אויך. ס'איז געווען צוויי וואכן נאך סוכות, זונטאג פאר חנוכה, האבן זיי געשפילט, די אלע קינדער געדארפט עפעס מאלן, און דער יונגל האט אויך געדארפט עפעס מאלן, מאך א בילד וואס וואס ס'פאלט דיך אריין אין קאפ, איך געוואלט זען וואס די קינדער טראכטן. די זיבן אכט יעריגע יונגל האט געמאכט די בילד, און וואס איז געווען אויפן בילד? ס'איז געווען א פיקטשער לויט זיין פארשטאנד, עפעס האט אויסגעזען ענליך צו א ווילטשעיר, ענליך צו א יונגל, ענליך צו א אקסידזשען טענק מיט א פענסטער. דער מלמד פרעגט אים, זאגט אים, כאפ די ווילטשעיר און די יונגל און די אקסידזשען טענק, מוז זיין דיין ברודער, דיין ברודער יענקל וואס איז נעבעך נישט געזונט, אבער וואס איז די פענסטער? ווי קומט אריין די פענסטער אין דעם בילד? זאגט אים דער יונגל, געדענק דאס איז זעקס וואכן שפעטער, זאגט אים דער יונגל, די פענסטער איז איך זאל אייביג קענען זען מיין ברודער, אז ווען ער דארף העלפ, ווען ער דארף עפעס, וועל איך אייביג דארט זיין פאר אים. דאס איז וואס אחים ביחד באטייטשט, דאס איז וואס ס'באדייט צו העלפן נישט נאר די קינדער אליינס וואס דארפן העלפ, און ברוך השם ס'דא גענוג אסאך וואלונטירס וואס הערשי כץ האט, קיין עין הרע האט קרוב צו הונדערט וואלונטירס וואס יעדע קינד און יעדע וואלונטיר ער דארף צושטעלן וועלכע קינד ער שטימט מיט וועלכע וואלונטיר ווי נאר מ'קען העלפן, אבער ס'איז ווייט, ס'גייט ווייטער פון דעם, ס'גייט צו העלפן די גאנצע משפחה ארום, אז די קינד, די ברודער. אז די זיבן אכט יעריגע יונגעל צוויי וואכן נאך סוכות האט געזאגט דעם ברודער האט ער פיינט. ווייל וועגן אים איז זיין מאמע נישט אינדערהיים, וועגן אים איז וועגן אים איז זיין טאטע נישט קענען גיין אין שול, אבער זעקס וואכן שפעטער, א שעה אנדערהאלבן שעה א וואך, ער וואלונטירט זיך מטפל געווען מיט אים, האט אים געגעבן די האט אים געגעבן די געפיל, האט אים געגעבן די די ליבשאפט, האט אים פארשטאנען, ביסט אויך א יונגעל, דו קלאפסט אויך, דו שטימסט אויך, ביסט אויך עפעס. דאס, און דער יונגעל האט זיך געזאגט, ניין, יעצט וויל איך האבן א פענסטער, איך זאל אייביג קענען זען מיין ברודער וואס איז נישט געזונט, איך זאל קענען מטפל זיין מיט אים. ווען א טאטע מאמע זעען זייער קינדער זענען צופרידן, די אנדערע קינדער זענען צופרידן אינדערהיים, זענען מען זיך מטפל זיי, נעמט קעיר פון זיי, קען זיי פאוקעסן, קען זיי לייגן די גאנצע אטענשאן אויף די קינד וואס נעבעך דארף מעדיקל אטענשאן, וואס איז אין שפיטאל, וואס דארף מען זאל זיך באפארענען מיט זיי. דאס איז וואס אחים ביחד באטייטשט. כ'האב געמאכט דעם שבע ברכות פאר איינער פון די וואלונטירס ביי מיך אינדערהיים בערך א יאר צוויי צוריק, צוויי יאר צוריק האב איך געמאכט די שבע ברכות פאר איינער פון די וואלונטירס האט חתונה געהאט. די וואלונטיר פארשטייט זיך זיינע קעמפערס פון די לעצטע פאר יאר זענען געקומען מיט זייערע עלטערן צום שבע ברכות. אינמיטן די שבע ברכות, איינער פון חי לייף ר' אברהם קאהן האט געדארפט צו רעדן, שטעלט זיך אויף צו רעדן, אבער די חתן איז נישט דא. שוין, מ'האט געמיינט אז ער איז ארויסגעגאנגען א מינוט צוויי, פינף מינוט, צען מינוט, מען זעט ער נישט דארט. גייט מען צו צו אים, ווי דער חתן נעלם געווארן? די עולם האט זיך שוין געשראקן, ווי דער חתן נעלם געווארן? זאגט ניין, זיין פעישענט, זיין קעמפער, האט געדארפט מען זאל זיך מטפל זיין מיט אים, האט ער געזאגט פאר די עלטערן, ענק ענדזשוי די שמחה דא, איך וועל זיך גיין מטפל זיין מיט דעם קעמפער. ווי נאך זעט מען אזעלכע געטרייע וואלונטירס מיטן די אייגענע שבע ברכות, בשעת זיין אייגענע שבע ברכות, פופצן צוואנציג מינוט איז זיך געגאנגען מטפל זיין מיט א קינד. דאס זעט מען נאר דאס, די וואלונטירס וואס הערשי כץ קלויבט אויס, זענען וואלונטירן וואס נישט סתם גענומען בחורים ווי ס'לאזט זיך און ווי נישט, ס'איז אלע אויסגעקלויבטע וואלונטירן, ער באפארט זיך מיט זיי, ער איז זיי מסביר וויאזוי מ'דארף זיך פירן, וויאזוי מ'דארף זיך באהאנדלען, וויאזוי מ'דארף זיך אויספירן, און אז חס ושלום מ'וועט אמאל האבן א וואלונטיר וואס פירט זיך נישט אויס, איז יענער אינדרויסן א מינוט שפעטער. דאס איז פארוואס ווייל ער פארשטייט, אחים ביחד פארשטייט, אז כדי די עלטערן זאלן זיך קענען באפארען מיטן קינד וואס איז נישט געזונט, דארפן די אנדערע קינדער זיין מסודר אינדערהיים. דער הייליגער סאטמאר רבי זכר צדיק וקדוש לברכה האט געפרעגט, פארוואס עפעס אלע הלכות ממונות ווערט געברענגט אין חושן משפט? אלע הלכות ממונות איז געשריבן אין חושן משפט, חוץ פון הלכות צדקה. הלכות צדקה איז געשריבן אין יורה דעה. פרעגט ער, פארוואס שרייבט מען נישט הלכות צדקה אין חושן משפט אויך? האט דער סאטמאר רבי זכר צדיק וקדוש לברכה געענטפערט, אין חושן משפט איז אלעס א פשרה. מאכט א פשרה, אקעי, דער דארף באקומען די געלט, דער, שוין, מאך מיר א חלוקה, מאך מיר א חלוקה, מאך א פשרה. ער האט געזאגט, מ'וועט אריינשרייבן הלכות צדקה אין יורה דעה אין חושן משפט, עט הלכות צדקה אויך ווערן, עט אויך ווערן אלעס א פשרה. נו, הערשי כץ האט שוין געהאט דעמאלטס פינף יאר צוריק, ער האט שוין געהאט א אייז שיין אין וויליאמסבורג פאר יונגלעך, נו, וואס פעלט אויס מיידלעך אויך? נו, וואס פעלט אויס בארא פארק? וואס פעלט אויס מאנרא? וואס פעלט אויס מ'זאל נעמען קינדער? די יאר האט מען גענומען בחורים צו מקומות הקדושים די עשרת ימי תשובה, וואס פעלט עס אויס? מאכט א פשרה, ס'איז שוין גענוג, מ'דארף נישט אלעס. אבער ניין, הרב שמחה סקאלער, דער ראש ומייסד פון דעם מוסד, ווען ער האט באגרינדעט דעם מוסד, האט עס באגרינדעט מיט די ציל אז אלעס וועט זיין מיט א מיט א הלכות צדקה, א יורה דעה'דיגע הלכות צדקה, א הלכות צדקה וואס וועט זיין בשלימות, ס'וועט נישט זיין קיין שום פשרות, ס'וועט נישט זיין קיין גארנישט, קיין שום זאך וואס וועט זאגן אקעי מ'וועט עס מאכן בערך אזוי אזוי איז דאך אלעס גוט. ניין, ער האט מייסד געווען דעם מוסד, זיין א מוסד מען קען העלפן קינדער, אידישע קינדער און זייער משפחות, אינגאנצן בשלימות. איך געדענק אין אנפאנג ווען איך האב אים געטראפן האט ער מיר געזאגט קום אריין אין קאך, ער זעהט אין קאך אונז האבן אלע אפאר מיני אלע פלייש, זאג איך וואס איין פלייש איז נישט גוט דארפסט האבן אלע מיני שחיטה, זאגט ער ס'דא א יונגעל וואס זיין טאטע עסט נאר די שחיטה, ס'דא א מיידל וואס איר עלטערן עסן נאר די שחיטה, דאס איז וואס מ'דארף זיך אויך באפארענען אז אלעס זאל זיין על צד היותר טוב, נישט מ'זאל זאגן הער אויס, מ'דארף א פשרה, ס'איז גוט פאר יענעם איז גוט פאר יענעם, ניין, ווי נאר מ'קען מאכן, ווי נאר מ'קען העלפן א מענטש, א קינד און א משפחה, דאס איז אזוי האט הרב סקאלער אויסגעשטעלט און אויסגעבויט און געגרינדעט חי לייפליין. אפילו די אווענט היינט נאכט, הערשי כץ האט מיר גערופן א וואך צוויי וואכן צוריק און געזאגט וועגן די אווענט, האב איך געפרעגט הערשי וואס איז פשט מיט דעם, האט ער געזאגט ווייל די עלטערן האבן געבעטן אז מען דארף עפעס מאכן פאר זיי אויך. און וואס, און נאכאמאל, ווי איז הערשי כץ צוגעגאנגען? צוזאמען מיט רב סקאלער, צוזאמען מיט ר' מאטי געביאף, וואס און ר' משה גאלדבערגער, וואס די גאנצע מהות ווי איך האב געזאגט איז אויסגעשטעלט געווארן אלעס ווערט טוט מען בשלימות, און אז איינער קומט צו מיט א געדאנק מיט א איינפאל, נישט זאגט מען עך ס'פעלט נישט אויס, פארקערט מ'זאגט יא ס'פעלט יא אויס לאמיר עס מאכן לאמיר עס פרובירן, און דאס איז זיין מהות, דאס איז עס וואס זיי וועגן דעם האבן מיר היינט נאכט דעם אווענט, אונז האבן די זכות און די געלעגנהייט צו הערן די דיבורים פון פון די גדול הדור אין חסד הרב שמחה סקאלער.